ndiyithathe le sefu ndiyilahle kwenye yadi emlungu. Kanti ezi security ziyibonile nento ndiyilahla phaa esisilazo. Ele gweba leli banjwa dom kodwa silakhe ijonga le case akho mntu ufake icase epolice station apho uba uqhekezelo wabelwa imali. Kule case ke manje ikhona icase le ndayibanjelwa le case ne-100,000 so ndiphele ndikhamandela olo hlobo mfowethu ndakhamandela ndaye-point but ke ngofika kwam e-point inombolo ibiseyigcwala emajideni ithi qelela ithi khaladi leni baselezi ihlala nazo bajonga ngomela ojisa bayimani yebo ujonga ithi qelela ithi kandiqala ukuthi kandiqala unyeka. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena. Mandiphinde ndizintroduce abantu ngulayizo kaNgana umqadi ungcwele uJola uMphankomo ngapha kula mhlaba selithi free ke mntasekhaya. Phinde ndakhona kapha endlini ke kwa New Wave. Ningakhange ndinenze lost ke ababukeli be-podcast yethu emandi kakhulu at the New Wave. Isizathu sokuba ndibe khona namhlanje as a co-host and ayiphelelanga only today. Nizanibona kwi-episode ezininzi for ixesha elide as i-co-host ye-New Wave podcast nasoloko ninibona apha and ke ngoku ever since ndandine-episode yam nami endayishutayo khona apha endlini telling my story, then saba nombono okanye apha ekhaya kwe-New Wave kwabakho umbono othi now we should do more of these kind of episode. We understand ibe yayinini ke abantu ababe-requestile uba singanjani uba senze i-episode ezinjena more. So we decided to put Ulayizo as the co-host yazo zonke ezi episodes sizabe sithetha ngazo ke zonke indaba zoba kwakusakhula kwi-criminal life kanjani we ended up changing, becoming a better person in life. So ukusukela namhlanje kuyothi ga apho ndingazi khona kodwa ke hopefully sawuphathana kakuhle side siyoma apho ndicinga uba noba zaba ngowalapha kude kube ngunaphakade. Kodwa ke namhlanje andihamba ndodwa manje ndihamba nomfo omkhulu uNjongo. Utata ke nayo suka kude kwakobubomi ke mntasekhaya sithetha ngabo ke criminal life ubomi bubugebengu wahamba ethubeni wabuya nayo waziguqula. Kodwa ke mandingammeli ngaphambili ndimthethele kuthiwa indoda yasidodela apha kwesisalapha kwaXhosa. Mandiphinde ndithi ngavamileyo ndithi molweni bantu bakuthi kodwa ke nganisokothileyo nzathi bhotani mawethu njengoba senditshilo kanti ndihamba ndedwa ndihamba nonjongo bhuti kunjani? Andrend kuwe. Kuright bhuti man nakuma. Khakhe usichazele man uNjongo ngubani, ehlala phi, esuka phi, thini indaba ngoNjongo ade abe nguNjongo namhlanje? So igama lami ndinguNjongo man. Ifani ngokuqhuma. Isiduko nguJola lo noMphankomo uCangebo Thole kaMdwakazi. Ndiphuma eSisky Natsikeni eCildag kwilali esenhla kwi-Immediate Drift. Ngokukhula ndikhulela apha eCape Town eFishhoek Masiphumelele. Ndikhulele ke phaa eMasiphumelele. Ndihlala nefamily yami, umamam, sisters zam. Ndikhule right man yabo yonke into isenzeka oledi linisupporta but anawuthi bekushushu mhlawumbe ekhaya abantu basekhaya bebenemali no bebefikeleleka zange ndakhala ndithi ndishota ngento ethile ndingayifumani. Okay no ndiyakuva ke ngoku njengoba wawukhe xa sikubona napha kwi-social media yenza uyi-content creator sibona nakwizitori zakho ozibalisayo phaa uba uhambe njengoba ukhula uyichaza nawe uba ukhulela kwifamily e-right uhambe kwakhe apho uye wahamba waphuncuka khona kwiimfundiso zakokwenu uyabo wafumana ezinye indlela uyabo kukhona into yeziyobisi ubukhe wabalisa wangena naseziyobisini khasithathe man kula life ungena njani hence ungumuntu okhuliswe kokwenu ukhuliswe right and kokwenu abazali bakho noko befikeleleka ungakhali ngayo ungene njani ngoba bo
Mandithi yona Lizo lawe iqale phi iqale eprimary yabo uqala kwayo eprimary ne namajita besithanda uyohlala epakini si group siqale ngotshaying ientyi inkawuza yabo laqhubekeka ke ngoku eziba lihambe ixesha ikhona inye i-out yethu man but ayisekho ngoku lotsotsi kowayo andiyazi kwakusenziwa njani kwakufumaniseka uba ithi gqina amapazela abo amapazela entsango mfowethu silake nantsikile ekwazanantsika ekwaza twazintoni ezibizwa iphepha newspaper yathi gqina zawuye umjita epakini fumaniseka uba wonke umuntu uyazenzela mana ayithengwanga lentsango kusekho laa nantsika ibolawe kuthiwa i-check anatsela mkhulu I-yellow pages. ezinye kufika zimhlophe understand so sasisebenzisa zawuye umuntu azibophele fumaniseka uba umuntu ubopha lo mgqajolo wakhe wezoli sitshaya epakini namajita yayiqhubekeka lewe namajita fumaniseka uba sitshaya intsango eziba lihamba ixesha namajita sakhula eziba sikhula le nto yelentsango lena kwakho amajita maybe 2 awu namajita benikhula nawo angena kwinto ye-drug uqala kwawo i-drug mna ndandizixelela uba no man yazi i-drug hayi man andinayitshaya man i-drug you understand and futhi ke ngoku uyayazi xa ukhulele lokishini kukho la mahluthu man ufike ekhula emadala you understand emadala la majita wayebiza uba azinsizwa you understand esikhula sinalawo eba mna ndili-26 mna yabo ndifuna uba li-26 yabo asikhule nyani apha namajita akhe singama-26 apha sibaseleka ngama-26 eziba lihambe ixesha namajita sajoyina ii-drugs ujoyina kwethu ii-drugs besizitshaya njani ukuze sizitshaye ngee-weekends besiphiwa imali mosikwama kwethu fumaniseka umjita mhlawumbi Friday ukhona lo pocket money ayifumanayo kowabo siyayidibanisa la mali sitshaye you understand so eziba lihambe ixesha into yotshaya mhlawumbi besesiyibekela mhlawumbi i-weekend siqomama nge-weekend sizawunkawuza Friday yabona ngomgqibelo phakathi evekini asiyihoyi kakhulu into yotshaya lafumaniseka ngoku ixesha uba ehamba siba ngaphakathi kuleyo siba in kuleyo uyotshaya ngoku understand amajita esikolweni fumaniseka uba kuyasikarelwa esikolweni i-R2 intoni understand kubuye enantsikeni ekasi kudityaniswe kunkawuzwe understand so eziba lisikhula ubona uba no man lewe ayisipaneli man lewe le nantsika yosikarela ezimali namajita saqala lawe yorobha ekasi safumaniseka uba nge-weekend siyakwazi uqoma okay ama namhlanje uFriday sizawurobha besizoyika ke thina xa singoza siqala urobha uba kuthi gqi ikari siyeka yonke loo nto besiyenza ibe ngathi kuseyakhasa enzendo we understand just siyayiqala lewe yabo sisayoyika laqhubekeka ixesha Sorry, i-age unangaphi kunini ngaphi ngelo xesha age ala xesha noba ndiphaa koma-15 16 okay understand i-age so laqhubekeka ixesha ziba lihambe ixesha namajita simane sisenza lewe sithatha phantsi abantu understand kwafumaniseka uba no man siya ngoku sithini si-upgrade understand shaso ngokuyenzeka lewe ngoku sesiyiphila lewe yorobha asisoyike ngokuba mhlawumbi kuthi gqi imoto siyeke no siyaqhubekeka ngalewe so sarobha namajita urobha kwethu saphela siba busy zezweyi fumaniseka uba ngoku senze i-armed robbery sirobha iishop zamaSomalia understand sibe busy ezawe namajita fumaniseka uba ngoku singenile kulewe understand esiba singenile ngoku akusekho nophuma kulewe uhamba kwalo ixesha I think ndim waqala wabanjwa amajita nam ikhona indawo ekuthiwa yi-Horizon Busasa okay ndabanjwa ndayibhusasa Okay ndingakubethanga khandithathe man njengoba ubanjwa wenze ntoni iqala phi njani nto le niyenzileyo sodwa ube uyabanjwa wethu and unangaphi ngelaa xesha because I'm sure kwibhusasa it's under age but unangaphi ngelaa xesha okay into enzekayo bendiphaa koma-15 ne ubana 15 kwam edrophini mos sometimes wena xa sibhizi ezweyi uyakwazi uba busy nabantu ufumaniseka uba lo bhuti umdala kuwe ayo-AG1 ikhona ke enye i-out yam ndakhe ndaxabana nayo le out yam ndixabane njani kuze ndiye etrongweni ndifuna uza kule ndawo uba ndiye njani phi ebhusasa
So le out yami lena i-out bengikawuza nayo sichaya sonke nomjita enemate bethandana nayo lo mjita. Le mate lena ibithanda usibiza e-library silike soyidrawela something uba inalonto yesikolo. So le mate sometimes isibize ithi hayi man icela phofu ibiza umjita ithi icela ukhatshwa ngumjita aba emall. Amjita athathe sithina ebengaphambili ukuthi umjita emdala bese yiRotman futhi. So asithatha umjita sipushe le mate siyazi mana mate izasibhekela noba kungeclipper itrata sinkawuza. Kukho imini ethile wena bra ikhona enye ithaveni ke zazihamba kuyo pha kumelokishini dala but ngoku ayisenzeki manje into yokuyo understand kodwa ayishushu ngoko namajitam sikule nantsika sikule thaveni amajitam bewumaninzi ke mfethu lies bewumaninzi nyana amawutam noba bendingapha ko-20 maybe 19 understand but asihambi sonke yabo abo benza lonto abo babhizi into ethile abathile babhizi into ethile uyathola mfethu. So into enzekayo ndikule nantsika kule tavern apha ithaveni enkulu lena man uyabona lapha esitratweni kuyagcwala qhu ndidibane letsotsi ndisuka kwamanye ama-outham apha ngasentla aseshophini eSomalia apha ndehle ndikhangela amanye ama-outham mhlawumbi kule age group yam just because mna ndikhule ndihamba namaRotman amadala kum uyanderstand. Nyana apha ndehle endleleni ehlayo ndidibana neRotman ile Rotman ndibuze kuseman akangibona ubani Rotman itshintsha apha le Rotman hayibo kwenzeka ntoni iphethe iAmstel letsotsi kukhona abantwana ke bangamamethi uyayazi yabo le methi letsotsi ifune ngokwenza show off ngam phakathi kwabantwana uyanderstand. Letsotsi iqale ithini inigalele ngewash bani eksendiyayiqhela ndithi man bhuti ndiseyijuvi mos ndithi bhuti man kwenzeka ntoni andingomntu okhawulezayo ke mna ukutshintsheka but apho nditshintshe khona yabo ndithi kusekwenzeka ntoni man letsotsi ekuseyaqhela wena kuthini wena man ejonga uyangiqhela wena ntoni yabo funa urobha itshere yam itshere yakho mna letsotsi iqhubekeke ngale letsotsi no mfowethu ndibaleke ingibisele nge-empty esifubeni ndibaleke ndidlule emajiteni am amajita am mosanalawo eba sisonke ngoku awakwazi uyingena lost uba kwenzeka ntoni apha yabo amekonini la majita bendiwakhangela bendisuka kwamanye amajita mos la maRotman xa ndijika ikona talazo mfowethu iqhubekeke letho zileke iphethe i-fish knife imela hayi man ndiwiya andikabi namsindo mana andikabi nantsika andikabi khoshushu endiyibaleke letho sesiba ndiyibaleka no ndiqoma ihama lewe iyenzeka lewe just because ngoku sendijikile ndibaleka ngomva yena sindimjongile umjita yandiphekuza ndimane ndiphepha no man kwakwinto ethi no man njongo khawuzidifenda understand ndiphele ndikhupha imela yam understand ndizidifende kuye ngozidifenda kwam ke just because ndimothusile koqala ndambomba akuthuki uyoqhubekeka ndiphele ndibetha nyani understand nalapho man ndenza nje ndiyakrwela tsotsi eziba ndikrwela kufumanise ukuba no man lewe lena okay umjita esilike ndiphele ndisiwa uwa kwam umjita ndothusa hayi man kwenzeka ntoni apha ndimhlabile lo mjita kwenye kwenzeka ntoni kutheni eza ndothusa ndiphantsi ndibe lost kwam nandishiye ndiphakame ndiphindele emajiteni ixesheni ndihambe namajita apha ndihambe namajita eziba ndihamba namajita kanti ndiyakhangelwa itimer kamjita silike mandithi ifemeli mhlawumbi kamjita ndiyakhangelwa ngemoto sithe xa sukothenga apha namaRotman sendihamba namaRotman again ngoku andihanga kwezi just because kukho le way itshisayo ngoku ndiyafunwa ngoku ndihambe nala umaRotman madala ndiyazi uba azandidifenda nyhani apha kuthi gqele imoto ibomvu apha ezibhaki ezi-Isuzu ifika imisi kwikhwaze mna ndingayi ndiphele ndingalali ekhaya dade yabo ndilale kwenye iRotman yam kula majita ndimosha nawo la mabhuteri ndilale kwiRotman iRotman ithi no man ngawari ndingalala apha kuyo uyazi ke ngoku ekhaya ifikile ikhesi ufaka uba mna ndihlabe ubani uyanderstand utatam uyandifuna it's like ingase ndibe nakuba mandiye endlini bazova istory kumba kwenzeke ntoni
iqale njani, understand? So bacingela ne-safety yam kule nto ndiyenzileyo and futhi ngoku mna ndiselapha esitratweni, understand? Andide ndize kubo bazova istory just because bazile abantu betyala but mna ndifumaneki. Tatam, asikayiyeki into yepaki, sisafumaneka epakini. Ndithe ndisahlele epakini apha kuthi gqi itayima yam. Itayima yam kayithethi gqithi. And futhi itayima yam bendiyonqena just because apha itshintsheka khona. Uyabo, ithi gqi itayima yam ithi indibizi. Itayima ndiyibaleke. Mama ndibaleke ndibeke phantsi. Ngathi itayima ololo ngifuna uva istory yona kum izokwazi uba sithini kuxoxwe ngeli tyala. So into eyenzeka wona mfowethu iye yaqhubekeka saphela sithatha phantsi enye ishop leMasomalia. Uthatha kwethu le shop kukho aba bantu mosekazi ufumaniseka uba ziziphili. Understand, mhlawumbi uyabhatalwa for ukukhomba athi ndayazi mani phaa kurobhe ubani. Understand? So la way yenzeke ala hlobo sithathile phantsi kule shop sakhomba sathatha imali. Uyayiva? Uthatha kwethu imali sashiya indawo. Ushiya kwethu indawo unoba la case sibanjelwe after 1 day or kwabanjwa mna after 1 day okanye ngathi kwangalamini mbani ndiyakhangelwa kanti le case yalo mfana bendimhlabile police station sekuvulwe ityala for le case. So ndikhangelwa nje ndiphinda ndibanjwa uba no ndenze enye icase. So ndiphende ndibanjwa ngolo hlobo. So ngoxabanje ubanjwe ubona uxabanje ubanjwe icase Manje icase zethu stropari ndibanjelwe ntoni icase yalomjita ndimhlabileyo. Una 15 Ndina 15 itsosi. Okay ndihambe ndisifumaniseka okay police station. Police station ngetsotsa kukho lawo yoba xa under age uba kumzali. You understand, kugqitywa nomzali, umzali ulapha kuthiwa mama lo mntana ithini into singamkhulula phantsi kwemvume yakho uzawukwazi umse court Monday. Ichances zininzi xa uyijuvenile uba ungaphuma. You understand, edanyana nto. khona into ze uxolo khona into ze social work abalane, understand? So oledi bomba oledi ndiphandi nalo nongathi ndichukumisa apha phantsi kwetafile. Oledi ndithi no man lo mntana uyaza ndisokolisa lo mntana. Lo mntana akahlambi nezitya lona endlini. Ntoni. Uwenza mfumana phi mina manje? Ubani lo mfumenanga? Yayiva kanjani esisolidi kanjani? xolo kancinci ngoku ke oledi lona beselinako ukulibona inyawo lakho uba unako uba nenyawo elingekho right. Kaloku ioledi selibonile leyibona leyo uba no man le ibhizi ngilwatha le. You understand? Futhi ibhizi ngilwatha nje ama-oledi kaloku nawo enzele isafety wona. Just cause ngoku yena akafuna uzibona esekoneni angqine apha athi no unyana wam ndizawuza naye Monday angandifumani xa kufuneka kuyiwe ecourt ixoxise yena. So yena ukhavela yena athi no lo hayi andizokwazi uhamba naye mna ndiyamshiya. Uzamfumana phi? Uthi at the age of 15 years yonke le nto yenzeka una 15. Bhuti wam mamela zihamba zimanga. Okay. You understand? Okay. Okay yenzeke le way oledi okay oledi nalo liyasheka kwabalayini mosa linawo just cause zanga labanjwa alazi into ngento yomthetho uba unyana wam ndingakwazi umthatha apha ndihambe naye uba ndiyavuma ndithi. You understand? Futhi asinalo ithuba mhlawumbi bengathi mhlawumbi ndimfake esikolweni ndimfakele abalayini bahamba xa kusithiwa ubothi no oledi ayingengumuntu onjeyana. You understand? We-straight nyani iphelele nishinqe oledi wenzani oledi kanjani? Yes oledi benzawugoduka ngoku. Okay kufumaniseka uba okay iwe yakho mose funeka ukhangelwe, funeka ujongelwe ispace eBusasa, uthatha usiwe eBusasa usiwa ngumcuphi ke eBusasa uhamba eprivate. You understand? Just cause umncane. You understand? Ndihambe neBusasa ufika kwam eBusasa eBusasa une-chaos mfowethu. Ufika kukho iilathi ezincane zamakhaladi zimola nyani wash. Yo ekuse mamela silike zithatha la way yaseprison zithathe zizisephi eBusasa. Fumaniseke kukho ezinona 2C. Fumaniseke okay nguC lo C mhlambi xa enoba li-26 uzawudityaniswa ibe ngu-26. Fumaniseke uthi kwezinye uyathola kukho ezinye fumaniseke ke lena no 2 kubekho S. Fumaniseke okay lena sininzi intshonalanga. You understand? Saya, you understand? So zona ziphila la weba zigangster. It's like zinambara chaos. And futhi phaya uba uthambile mamela sozuphile
just kuzazimameli kukho intwana ezingamameliyo nyani zihlaba ibrush azalayithi ke labo bekhwela uyibona ibrush yabo kulona ibrush uba iqabene nawo Plus leyo uxukuxa. ibrush leyo year yabo ibrush leyo uxukuxa mfowethu lolu ibrush ziyahlabana kwenziwa ziyalena le sometimes wena kaloku mfethu uphume kwikhaya mfethu eli straight understand ezinye izinto uziqhelanga abantu ababona umuntu ubomba iyaphambana le iyangqola le ntwana kwasoloka silaka ayibambeki man ya understand uqombe ndikwenye indawo ngoku isindilapha ile ndawo foreigner uzibona ulapha but uphuma kwakho awuthethi lonto. so yima Okay. wena ka ujoyine lama 2S No, zange ndazijoyina zawena. You understand? Just cause into yazo no man. Khandi ilandelela, khandi understand kahle. You understand? So ndaphela ndiphuma, understand? Noma ndahlala 2 months, 3 months, 2 months, understand? Ndaphuma. mara ubethwanga zizo phakathi No ndizabuya. Ne? Uphuma kwami ndiphinde ndaphuma. Silaxa ndisiye court ke bendibana namabhuteri anga dibhizi nawo just kuzaphele ebanja nawo lewe yale case wona asuka phi ePosmo understand amajita ke ndibane nawo ke enye yazi uthi handa yalanda ndathi pha jonga afuna uqhitsa amandla jonga xa usiye court uyacakanyana usuke ebantwaneni uphathiswa za juice yabo ubone i-takeaway yakho mona ubone bisaliwe Bakuba sibona le takeaway yakho celwene. so Lamajita njembe so nikwicase eyi-1 ngokulamajita but abanjwe emva kunawe ne. abanjwe emva So udibana nalamajita wona esuka ePosmo Yeah. wena usuka phi apha esikolweni eBusazi. Busazi. Nidibana pha ecourt niyodibana ecase eyi-1. so dibane case ne-1 Okay uphethe ezi ngeke sizaka. so sezisaziwa kuthiwa ekusenjongo man ngewenza zawe zakho man yabo okay man seziwenza iziqhelile man mandala ngazo zipha I understand just cause ukutya kwapha ku understand yonke into itrend understand ukwamakhulu man tsotsi Christmas yayibona ba hayi Christmas ukhona zaxesha bakudlalwe i-street ball understand abekho i-chips i-drink understand umaniseke la packet ye-chips ewinileyo understand izafuma la packet ye-chips mhlawumbi uba kuthiwa zii-nets understand mhlawumbi i-2 liters ezi-6 la etol abaline so sixoxe khoti understand sibuye elahamba ixesha icase yathunyelwe eWynberg le case jonge eWynberg ke bendizezi yamna eWynberg sikhona isisele sejuvenile kodwa bendingena phakathi kwabantu ndithini ndongena eMaximum ndongena nenja zam apho zikhoyo amahlotman ke pha bendifika kukho amahlotman amadala ke pha la mahlotman amadala kuthiwa okay beyonifila kuthiwa kuselight light yakho yaphi le izitsho zangu wachuzi wethu lona kanje nakanje nakanje bona ba okay ndiyancanywa ndibukele le weke yayazi ke kwenzeka ntoni xa kufikwayo kuphezulu isiko understand kuthathwe kunansiko kuphezulu isaluti emva kwesaluti beyilonto kubekho ke ngokuzingenayo ezingamanywana ndibona ba ithatha phansi ngoku kuthathwa phansi kungenono taxi abazinatsika nuance cela igcwala kanjani ngibani ethongweni wena ntontontoni andikazazi ezwe kahle cha ndithanda ubapha boma andiyabhekelwa ndinikwe nenatsika nditshaye intoni understand silake ndincanywa ngamahlotmani umakhayelitsha ntontoni ndityana mos yayazi eWynberg ndibona ukhayelitsha gugu lethu understand ndimndedwa omncinci apha fumaniseke uba ndiwoyiwe ke ndifikethiswe ndinikwe izinto kuthiwa hamba ninamtshana alilight asencane light intoni yayibona inyani qho xa ndiyekhotha ndingena ibha ndiyazimela ndizongena apha nantsi into ke ngoku ipope xa kuzawuphunywa kusithiwa la ke igama likho aligama lamaliko kuthiwa ekodini ufuna ntoni apha sasitheni ngale nto yakho just because mna igama lam likhwazwa ngapha ya ngoku kukhwazwa ntoni Maximum. so yenzeka ke loo nto So ima kancinci ngoku xa umane ubuyela ke kule abantwana unomane ubuyela ngeempama zamapolisa because xa ibhaqe ngapha soze angakucofa ubheka ngapha. kaloku ziba nalayo bakuthi ndizoqhela jonga qha ke ngoezi zinakunthela yayazi msebenzizwa bofuthi zinawo line utshintsha umaphuza zimtshintsha hayi man unyana hayi man wachuzi lona kamyeke man ntontoni asikwazi uhlala naye besinantsika ngetyala besixoxa ngetyala ntontoni yabo ibe yilona defende kolo hlobo endihambe elahambe ixesha ndabuyela
buyele eBusasa. Ngeziba ndibuyele eBusasa emfowethu khona intwana yakhe ayintshintsha ke pha. Light umXhosa. Andiyazi noba nam ndandistresswa ziicases zam okanye into zam, ndandinento zam nje nam yabo, ndidibana naye apha endleleni. It's like siyahamba sesibanga ku-exercise. Serhangeni. Sikhulu ke pha. Sikhulu isibanga sapha. Okwi-corridor. Ya, inantsi ke ii-6 zirawundishile su. Ibe sisibanga apha. Wonke umuntu uba lapha xa kusisibanga, understand? Ithe xa ndihamba apha ndidibana nale ntwana umXhosa. Andiyazi uba kumakhaya itsho okanye yaphi laa ntwana, andisayikhumbuli mani. Ndidibane le-light, andiyazi uba ifuna ungena kule ndlela ndihamba kuyo. Hayi Liza, andiwisilezi. Twa! Iyazi wena suka endleleni umgqela wena. Yabo, heyi nyhani apha nyhani ingabikho loo nto, le light fumaniseka uba hamba ne-overpower. Yala light yenze ntoni? Iyoba selulana lwana. Kwezi zamagongo. Yawujoyina phaa laa ntwana. Ujoyina kwayo laa ntwana phaya, into eyenzekileyo iyi-one mfowethu. Ngenye imini ibaselwe zezi zamagongo. Xa sitya ke thina besisityele eBhaksara. eBhaksara kulapho sitya khona sonke, mhlawumbi kutye iikamela zibe 2 kumane kuphunywa kufolo kungene ezinye. Ndihleli lapha eBhaksara sisihamba yofethu. Yere intlamba leyo. Laa ntwana nje gqi. Andiyibonanga xa isiza mfowethu. Xa siba laa ntwana andiyazi uba yenye le. Yile ntwana mani lena. Yile ntwana no. Ize le light ilethe ikhaladi mani lena, ndim ndo wenza imisteyikhi ndiphazamisa nenye. Ithi gqi le ilethe ikhaladi lena ibaselwe zezi ihlala nazo. Bajonga ngomela, fojisa mani. Fojisa dayimani. Yabo, ijonga ithi gqi le light. Yabona abanye abantu mosibalwa ngezinto etrongweni. Etrongweni musungatshiswa ngamanzi ashushu mfowethu. Just cause senza izinto ngezinye indlela. So laa ntwana ive yathi gqi xa ndiqala ukuthi, xa ndiqala unyeka ishushu ipapa mfowethu. Ipapa jonga ehlala sumfethu. Yho! Fethu andisaboni. Ndizama uyiphuthaphutha ndifumane, bangazama uyiphuthaphutha. Hey andifumane ntwana sekunando. Sekukhwamana ntsika amarhada ke ngoku. Yabo sekunando. Ke ndithathe ndisiyokusa ekliniki. Xa ndifika ekliniki ndifakwe ibhandishi. Eli bhandishi sejonga lizibheka ngakwantona. Eli bhandishi mfowethu kuvele nje amehlo nabo nomlomo. Ngoku ndithi xa ndibuyayo, ndibuya ekusejonga xa ndivuya esibangeni, ndibuya ndibhandishiwe ubuso bonke. Nekusenge siyathini apha? Hey wonke umuntu ngoku kum. Yabo futhi zinalaa nombolo uba zona ziwinile. Uyathola? Eli lihambe ixesha apha. Jonga ke kukho eziza kwikasi yam. Ikhona le ndaphela nditshayisana naye ekamereni. Ndiyaziyo qha ndizoyibiza igama layo yapha kuwe ikasi. Kuze ndiphinde ndikurhuqele uba no umjita ndiyamazi. Umjita sidibene naye eBusasa umjita. Izokuphambana. Yona ibibanjelwe eziwe zegangster mane eziwe zamavuri intoni. So bezingena zininzi. Xa zikhamandela zona yabo. Yapha ePhilip letsotsi. Ungena kwayo latsotsi azatsotsi eziyana zazininzi. Cha caba kuzo kukho lawe yamakhaladi, umuntu omnyama ungangeni uloline kwezi zasePhilip ba kancane mani magali yatshintsha lo line ndaqhela endwana isi. Jonga ngomela sasifojisa endwana. Hey, asatshintsha isibanga mfowethu. Satshintsha isibanga mfowethu. Amakhaladi umuntu omnyama konyathelwana. Ngenombolo yami mfowethu elipapa. Phofu inombolo endiyigcwalisele ngokwami ndiqhwabele entwana. Sibe sekubuya lo line. Uyathola mfowethu. Wangena ubuhlanga ngoku Ubuhlanga ngoku kwashiwana. Kanti kakade ibikhona lawe ba. Ayitshayisani ne namakhaladi. Endona zamakhaladi alo ziyathanda ngicimba famba zona zikula gang yazo yentoni uba zithusi tontoni, understand? So thina besinala nombolo yethu ba asizoqhelwa ngamakhaladi thina. So yenzeka lo hlobo lawo emfowethu but ndaphela ndiphuma. Ndaphinde ndiphuma kulo case leyo. Yima khalukwazi into eyi-1 eBusasa ithini yona program yapha? Because nigcinwa nise-youth kwenziwa ntoni pha? Trying to change nina. Okay, eBusasa into enzikwayo ne zikhona iprogram enizenzayo. Understand manje nithathwa nise ku program nokwenza zonto, understand, okanye izinto zezandla. Understand okanye nokwenza itafile, izitulo. Ininzi into enzekayo nesikolo sikhona kuyafundwa. Understand umuntu ofuna esikolweni bakhona kabanye kumaniseka umuntu uyaqomba suka ndothina esikolweni. You understand? But zikhona zonke ezwebhuti man. Sikhona isikolo, sikhona umsebenzi wezandla, yonke lento ikhona. Cha iqhomeke emntwini ke ngoba wena
usexesheni lotshintsha na ubomi bakho okanye njengoba safuna uqhubeka. Okay. Yeah, ake ndiyakuva mntakwethu. So khasithathe ke ngoku after uyaphuma ke ngoku phi enantsikeni eBusasa. Uyabo? Uphuma mhlambi uthe uhlela iminyaka emingaphi? umhlanga minyaka Uhlale nje 2 months anyanga. ansinya. So usaphuma usena 15. Usekweza 15 years, 16 years. Sure. Still awuyekanga usaqhubeka nalo life. Mfowethu zihamba zimanga akho nto ndiyiyekileyo ndiphinda ndithatha apho ndiqale khona ndibuyele ekasi eziba ndibuyele ekasi izinto ndenza izinto futhi amashitam okay amashitam wenifila mos understand okay aza negama uba kusehamba igama lakho mana ngumagalo ngumagaiva such understand but abayiqhawulelayo bathi magali understand it's like ngathi bendingumntu kubo ngohlobo abathetha ngalo besithi benisenza izinto zenzeke understand it's like iplans uba singangena njani apha singenza njani uba masithi senze lento understand so bezisenzeka mani izinto okay laqhubekeka ixesha uxolo ngakubethi mnweni. So esiba ibike yavela kwalapha endlini kwalapha eNew Wave into yamagama uyayikhumbula but bike yavela into yamagama uba sometimes now amagama ane ayakwazi uaffecta somehow ekukhuleni kwakho akubasele kula life yecrime njengoba manje kuzobizwa kuthiwa ngusuper ube ngusuper uphele ngokusithiwa ngusuper kwinto ezirong njengoba nawe wanikwa igama likaMacGyver waphela uGyver yonke into ngoku. Okay. So laqhubekeka ixesha eziba lihamba ixesha ndaqhubekeka necrime ngoku kufumaniseka uba siyaropa sithatha phantsi senze i-armed robbery understand sithatha phantsi ii-containers like yabona sithatha imali man understand uthatha kodwa imali iqhubekekile la wena ndaphinda ndakhamandela ukhamandela kwami kwesibini ansayiphi eBusasa. Okay, age seyinyukile ngoku. iBusasa i-age ayikenyuki mfowethu i-age isandithumela phi eBonny Town ikhona ipleke ekuthiwa iBonny Town I-different kuneBusasa. indawo inye le like izindawo like ikhona uba kuthiwa ikhona itrongo se-drunken style ikhona itrongo sendaweni ethile and iwe ibunjeyana Okay. nayo ipleke yabantwana Well, it's the same thing. seyijuvenile so ndaye natsikene eBonny Town iBonny Town napha ndifike ibe-1 but iBonny Town ibingafani neBusasa iBusasa irafu man irafu kuneBonny Town iBonny Town ingathi ingenye indlela man iBonny Town understand nabo bu-street but napha kumanyelwa phaya ndihlele eBonny Town eBonny Town yazi basaphela sigile umkhuba o-escape Escape. senze escape eBonny Town nomajita jonga shasikwazi isheka yabo kwakunjani isakhiwo sabo bingasisisikolo ifestire zabo ibingazizwe zasedanyana iBusasa ibinefestire zasedanyana ezinganakhupha nobuso ezizingaka yazibona ezisizimatankini mos so iBonny Town ibinezafestire zenantsika zesikolo ufumaniseka ibhagla yefestire liya festire la bhagla yesikolo le ufikile lapha ngaphandle yayibona so ngenye imini kwafumaniseka uba ezibasihleli lapha hayi man ikusele bhagla idabazile le bhagla le apha ngezantsi ifakwe ngazawize eplastic yaboqala lawo yeplastic uzawufaka esitofini nathi i-plugs. yayiva efumaniseka uba no idabazile le way esiwakhe ke lo line namajita siwakhe lo line sisekamereni e-1 andiyazi uba senza njani uba masibe kwiroom e-1 Ima-home. ya Nina 15 years ngoku jonga ke i-age yapha mfowethu ne-16 15 understand nina nikwezo 16 ya 15 16 ya na niplani escape ngoku siplena escape phakathi kwiprison yabantwana. phakathi Okay. Yeah. Niba ngapi? jonga noba siba 4 5 Nonke ningo-16 15. kuyashiyana lokhu i-age yapha wona la izone ayingeni i-age engapha ko-18 or 17 usuwa ePosmo ikhona indawo ekuthiwa yinantsika pha kuthiwa yi-B5 yayazi B5 Juveniles. xa uqala uba na-17 18 awusabhilongi eBonny Town. eBonny Town okanye eBusasa mfowethu uyenyuselwa usuwe phi eB5 ukuyazibona zantwana ezingakanani age yazo pha Ndiyabona. eB5 So ni plan escape escape. no le way yenzeke lena uba no man apha sizawutatama
inyani sibe kwicamera eyi-1 apha yadabaza mos apha uyakwazi ucela man olate kukhona ama-olate mos sibona esincane like ubona ungathi uhleli ne-olate lakho ekhaya kowenu olate hayi man khawenze ngicela uye kwabani man ndovizithela ubani kukhona i-TV asisilona uyayibona man yonke into yapha laundry impahla uhlanjelwe laundry uyabona kwamakhulu uyathola engenye imini apha nesikolo sikhona ke mfowethu uyohanjwa kuyo esikoleni ekuseni na-uniform kakuhle sibe smart siyasigela ithafisi uyayibona mfowethu yonke into ismart ihempe isheti inatsikelewe ijezi iyasigela into enzekayo apha la izongela imini siplene lo mkhuba sikhabe le bhaga hayi jonga le bhaga livumi ithi bhunga phansi esiphuma apha sibaleke ubaleka kwethu inkulu ke layathi sibaleke sijikele ngapha kwekhitshi ibhakisara senyuke basijampelwe njani ziyangcola nezinye kwezinye ikamera uba yela beka phansi baleka understand ubaleka kwethu eyona tsotsi eyazana lawe yitsotsi eyi-1 laa tsotsi yayikufutshane phaa kulaa ndawo it's like ilokishi yayo ngathi laa black ngathi kulo macala umastrand understand so le tsotsi yayikufutshane yona phaa ngathi yayihlala estrand understand so yazi uba kwaphela kusurviva itsotsi eyi-1 phaa kulaa escape task force thina sithe xa sifika ekugqibeleni yho cingo lapha ali-wrong mfowethu asinayo nazawuye uba ulibeke yabo ujonga mamela ukubamba uphinde uliyeke uphinde ubuye umva liyatshuka hayi kancinci jonga la kaka ndiyazi uba yenza njani uba yalitsiba njani laa cingo ujazi kose laa cingo mna landoyisa liyatshuka hayi kancinci uyava hayi yatsiba laa tsotsi zabanjwa ezinye mna ndizobanjwa kade mgqibeli jazi kose ndiphele ndiyozimela phezu kwebhakisara banalawe uba abamazi omnye wesibini oyi-1 abambonanga but bambonile wesibini ingathi ubuyile ngapha kuleni apho bekusitya khona ndilele phezu kwekhitshi ihalazi koko ndilele phezu kwekhitshi ndabe ndizibona inja zam ezivele esikhe siphe nazo nazo etankini sezitshilekisile mani zibethwe zayekho qwa kancane uyatshintsha nolani hayi ndiyazisa mfethu hayi kancane hayi ndiyaziveza mfethu ndilele phezu kaloku yazi mfethu ukuba ndalawe phaa kwenu ne sometimes kowenu ne uya ubethwe ne ubethwa kwakho iphele la wena ubetrend understand ngoku ndiyazibona inja zam nazi yamfethu sezirayithi zipholile ziyazincokolelona bazilayitiwe lo ndiyabona phezu kwerufu ndiyayijongile phaa ndiyazibona uba ziya ipaka ziyancokola understand ngoku loo nto esathethwa futhi ngama-oledi nawo awana ngxaki yabona futhi unqumaka la izokancane ndizaziveza manini sikwandazisa phaa ndithe ndisezandaza ndazinyusa izandla phezulu kuthiwa nangu le ntwana kukho zingamaxhego masezinye zapha ezingamakhaladi ziphethe iintonga ezingaka yabo yho hayi zakha zandifumana zakha zanditya heyi jonga umcupho wam ke bendithatha belinye ikhaladi omnye umntana utshere benditrastile laa mntana mntana bengandifaki neengapsi emotweni laa mntana besikwazi uqala kwakhe okanye kowabo ndifike ndenzelwe loo nto mhlawumbi ezomafins understand athi man abuze uoledi wakhe uba hayi man lo mntana uyamthemba hayi laa mntana hayi man hayi man pholile lo mfana hayi akanangxaki ntontoni hayi uyabo mthembe afike ke xa buyivile le nto uba kukho abantu bebe-escapile apha qha ndiyazange uba akalivanga njani igama lam uba likhona kule nto ekuseni ndithe xa ndingene emotweni ndingene normal eziqhelo ndingene ndihlale ebhekhi moja andibolise hayi njongo rayithi ndithi hayi ndirayithi athi babuze uba ndive istori kuthiwa bekuqhoshiwe apha ubungekho kuloo escape ndikhabe ndithi hayi bendingekho kuloo way mani mna ndiyazi ndiyivile loo way ye-escape but bendingekho kuyo mna hayi laqhubeke ixesha nalapho ndiphele ndithola ndiphele ndiqhabuka okay kule case ya kule case okay ke ngoku khasithathe ke ngoku u-serious matter yabo ngoku inhle usithathe nge-childhood which is ubustot yinto ukhulele kuyo from a young age at the age of 15 years so ubona itrongo zabantwana yonke laa nto so izoqinaphi ke ngoku le nto ibe into eqinileyo ube uyayenza uphila ngayo neziyobisi yonke loo nto leyo. Okay le way iyaqhubekeka mfowethu eziba iqhubekeka ne ndiqala ndidibane nabantu ke ngoku ne like amabhutera serious nafumaniseka uba le short money yona iphandela yona mhlawumbi nengosi understand mhlawumbi nefro
Understand? Ezibayiphandayo niyayazi bayiphandela ntoni. Kaloku kuqala mna bendingayazi bandiphandela ntoni wona lies. Bendiphandela i-drugs like la way bandifuna ukonwaba okanye sifuna usela nge-weekend. Understand? Ezibani bendikuxelela nasekuqaleni uba ndikhule mna ndihamba nama-grootman amadala kum and futhi ama-grootman bendirespecta, I understand, and futhi nami benirespect for wona. So aphele ndithatha ingathi same age nabo. Yeah. So nami bendingazifili uba athi yabo ndimncane kubo okanye but bendithanda uhlala nabo. So kubo ndiye ndafunda into ezininzi. Ndafumaniseka uba no man, imali xa ishaywayo funeka uzithengele isidwetho. You understand? Funeka uthini, funeka ube nekari. You understand into ezinjalo. Ndaqhubekeka ke ngoku sisenze i-rounds. Fumaniseka uba la majita abhizi lihala. Yabona ke kwelaa cala lasefishhoek into eyenzekayo phaa lihala. Hala Housebreaking mfowethu. Just cause sirandiswe ngamabhulu phaa. Okay. Ukhula kwam silike imane ndibona la ma-grootman ikhona ii-out zam behlala ngaphandle kasi but zikhulele phaa kum ekasi. Azatsotsi beziliqela beziyishaya mfowethu. Azatsotsi bezibhizi lihala azatsotsi. Uba zithi gqi ekasi zithi gqi zilahlela isidwetho uba zithe vela wonke umntu unobe ivela umntu uzikhiphe eziflawathi jonga kwanjolo ikhondam. Qha amajita nayo aphele ndifela uba no manekusemfowethu isityalo sakho sasincane. Understand? Sasithanda isityalo sakho man ekuse hayi man kanjani uba erawundini. But mna ndiqale nala ma-grootman erawundini. Zona zindibona kula ma-grootman uba no man umjita uyayishaya. You understand? So ndangena nama-grootman aserious ke ngoku fumaniseka uba siyoqhekeza izindlu zabelungu. You understand? Sibuye ekasi sitye imali. You understand? Ziba lihamba ke ngoku ixesha mfowethu ndizophela ndibanjwa mos. Ndibanjelwa inantsika i-housebreaking. Housebreaking ndandiyibanjelwe ndandibethe enye ipleki man, understand? Le pleki yintoni ibhizi ngenantsika like tears ibhizi ezekati intoni understand ukutya yabo ndiphele ndishaya phaa. Indawo ye-pads. Sokutya kwe-pads. Ukutya kwekati. It's like that one food. So ke ngule pleki lena ndiphele ndibetha yona. Uyibetha kwayo ndiyibethe train ndiwine apha. Understand? Ndiphinde ndiwine u-100. Uwina kwam lo 100 mfethu into eyenzekayo u-1. Ndihamba ndelayithi kancane apha kum. Nibayi-2 kulo 100. Sibayi-2. Understand? Sibayi-2 sihamba sibayi-2. Understand? Futhi loo mini leyo yenzekayo leyo. Uqonda ngabethi senibangakanani ke ngela xesha nifumana lo 100? Kaloku mna ndimdala sendiyiyo nejani. Okay. Yabo mna ndimdala nayo le light seyijani. Uba i-age ayithina ndiyazi mfowethu. Yayincane kum yona. So esiba ndihamba ixesha siphinde sishaya le chweba. Zange ndabanjwa mos nemali mfowethu, ndangikade ubanjwa nemali ikum. Into eyenzekayo one ndiphumile kule round, uphuma kwayo kule round akhange kubekho nto ebhemayo mhlawumbi kuthiwa kukhale umgqala okanye ntoni, understand? Qha xa ndiphuma kule round xa ndizawungena endleleni ndibona iteksi, ndizama umisa le teksi. Qha xa ndiyimisa le teksi ingamile ibingena isehla, understand? Ingani waitress u-6 sebusuku mfethu wasenze phaa ngoo-4 phaa ngo-5 ekuseni, understand? So awunothemba nabani na mos, understand? Futhi kongikhwelise istafu lo mntu yena xa ndibona, understand? Okay fine ngabikho ngaka apha. Ndithe ndisafunda laa xa ndifunda isibanga apha hayi man kukho ii-security, ezi security zigada endaweni ethile. Azinayo into yoba zithi zizawugada all over, ndiyazazi uba zisebenza apha. Qha ndibona ikari eme phaa exinileyo ndibona uba okay andinakwazi ukwehla kwesi sitrato kwesi sibanga, just because ukwehla kwam kwesi sibanga mhlawumbi ingakhona into ezawubhidisa. Kubekho into ethi no man tshintsha umgaqo ndinyuka apha. Kanti wena olalongo mfethu kukho into eyenzekileyo apha, kukho i-out. La majita mana athanda ukwenza into ezincinci usilike ube ibhayisekile endlini yepolisa. Ukhangelwa le bhayisekile. So mna ndiyisuspect kuba uhamba glavas ndihamba phaa, ezi security zibone mna kwaleqwa mna. Ndiyithathe le sefu ndiyilahle kwenye iyadi yemlungu. Kanti ezi security ziyibonile nento ndiyilahla phaa esesilayo. Ndithi ezi security zisimise ndithe kusekwenzeka ntoni ngonina? Besithi ibhayisekile kuthethwa ngebhayisekile man apha into ethile apha. Kwenzeka ntoni apha na? Inyani apha silaliswe phantsi zezintwana apha. Amarhatha lost mfethu xa ifikayo. Kwenzeka ntoni apha? Hayi man these guys ntoni zikhona izinto ziyiphosileyo ezintwana ngapha kwezi zilapse ngamakhaladi ezi security. Hey
ezintwana jonga zizo nezizoba lewe zithi ibhaki yamapolisa mayisondele ezilepsini zona zifuna uqabela phezukwe ibhaki zizokroba phi eyadini yomlungu elathi yes mandincela ingasingabonwa lewe izintwana ziqabele la izo lethu itocha apha kuthiwa hey sesafe khole ndilapha iblue ntontontonto abakabi nashoba intoni kuzama ubethwa ibhela lomlungu ke ngapha egeyithini lo siphose kuye le yasishaya ngapha le yona mfowethu yabo qha ngoba bendisendiyichanela mna yabo bezobuya nga bethu ibhela apha kubethu ibhele kule gate kubethu ibhele kule gate eziba kubethu ibhele kule gate kuzothi izokuthi ekudaleni umuntu wale yard asithi gqi esidaleni qoma mnini ngase kuthanda akho bantu kule yard you understand azophuma lo muntu wale yard aze abuze bakwenzeka ntoni ngumlungu abacacise kuba bafuna sendifakwe le spray gun ke mna ke lapha phansi ndibotshiwe ngamanana ne ndilele ngesifuba phansi ndilatha ibotshwanga yona inyana apha nenzekayo ibanjwe lesefu kuthiwa hayi sesafe kuthiwa amangayibambi ngezandla tontontoni yabo bamnike into bamnika zona sendisiva nje ukuba kuthethwa inyana apha lamajita siqatyeliswe kule bhaki inqube kanjani le gweba leni ibanjwa dom kodwa silake ijonga le case akho mntu ufake icase epolice station apho uba uqhekezelo wabelwe imali into yebhayisikile lena endingayaziyo ndiqhumekisela amajita uba wena ebheka benokati ekusejonga mtshana half man siphume kanje you understand la majita andithatha ndise-police station straight ndizogcwala ekuseni xa ndizotsalwa ngamapolisa yabo tsalwa ngamapolisa xa nditsalwa ngamapolisa lithi gqela ipolisa lithi yes uyazi ke mfethu bendingayazi itotal ibingaphakathi itotal ndizoyixelelwa lipolisa uba ikuse watsho mamela ubungohamba nge-BM wena yabo jonga mamela 100 lona ntoni lewe seyifana ne-results esikolweni mandina yathola just konke imali yakhe andiyibamba yathola mfethu apha kungabikho story man apha yabo ndithathwe into yotshatsho qha kaba ke manje kwafika engamla ekuseni izofaka ntoni ba no ndithathelwe into ethile endaweni ethile kwathiwa ndawoni injani lewe athi kuthiwa no man ikhona isafe esinayo apha but khawuze nezikhiya lapho ibaliwe khona imali understand akufumaniseka ukuba no itotal 8 understand akufumaniseka ukuba no lo mlungu uzakwenza ibrayi for the police station uzakwenza ibrayi for the police uzakwenza something just cause ufumene imali yakhe yena besengenathemba uba angayifumana you understand so ndasoxelwa becuphi mba yake jonga mamela sakwenzelwe ibrayi ngala case yakho yabo ndengami yabo ihama uthi ungabikho story yabo satsho andiyazi uba yayinto serious okanye but ndayiva olo hlobo zandiqeletha sikuzona yazi amapolisa ayabreka mfowethu mos xa ekubambile gale kufuna aqomba le ntwana sida sayibamba le ntwana wena jonga kwathi you understand fine ungabikho ngani siphele siphakane le light jonga into enzekayo ke ngumfowethu uphaka kwethu siye court sile court kwenzeka ntoni sanikwa ibheli ngathi sinikwa ngemini elandelayo okanye ke after 7 days ngathi after 7 days sifumana ibheli nomjita ziye 5 drata kule case mfowethu ndithetha ndifike court ngulaa mini ndifumana ngayo ibheli xa ndisithe back ndambona uOlethi kamjita sigcwele sisitulo lapha ebhek qha ndiyazi ifamily kamtshana yonke mos ndehle lo mtshana xa ndibuza ndilibonile uOlethi lakho ithi le light kum no bhuti ifamily yam yonke leya ndithi jonga mamela man uOlethi lam alikho lapha lisezweni ndithi jonga mtshana man naku line jonga khawu ndiyayazi man uOlethi lakho alinawuphatha i5 drata obviously mhlawumbi liphethe isidina xa uzifumana namhlanje le bheli mhlawumbi liphethe isidina okanye isidina 5 alinashow ibheli uba izaba ndithi jonga kabambe uOlethi lakho man uthi ku-Olethi lakho uba jonga mamela makandibheyile ndiza defenda mfowethu lalayithi ivuyelela ndithi hayi izokhwazwa apha ezantsi ntontoni bani hayi iphumelela ndithi jonga ndilibali wena man nyhani ngabikho story apha layizo inyuke le ntwana ndilindile apha kuthi gqelinye irhade enesikafesi apha ithi gqe isithi wena besewucima mna uba bendingumzali walaa ntwana bendinokubheyila just ko laa mama uyathukisela apha uthi kwanguwe lona uba mzali ntwana moshe ndiqomba otherwise uba besewubambile lo 100 ibizawuthini le wey yayithona engabikho story ndibuyele point apha
mfowethu benise-F section ndise-F apha ndilela apha ebhedini. Ngengomso mfowethu laa light akhange ilale ibanjwe the same day iphuma laa light iyabanjwa laa light. Xa ndisithi ndive khona enye icingo kuthiwa nguMabra lapha kum engqini ndilivele liyathanda ukuba sezifestireni mos yona laa tsotsi. Ndive ikhwazi sithi Eksenjoko naku uPeru ntonto qala laa light ndiye ndayinyusela iminyaka ukuze izohlala nam ndathi mayithi inanga. Uyunderstand kwenze ndizokwazi uhlala nam ndizokwazi uyijonga. Uyunderstand ngoku ibize iJayo Street iyathathwa yasiwa phi e-B5 e-B5 ejuvenile. So ke ngoku ibanjwa ngumjita isiya phi Natsikeni eHofakama. Hofakama lapha ecaleni ngapha sekitchen Ndiyayibona. iyapha laa ntwana so iyakhwaza phaa itamapra phela ibona aphele ndixelela leyo uba no nazi le ntwana jonga find out jo mna ndizobhelwa ngamajita am ngengomso. Yayazi uba ngengomso ndidlula phaa laa mama ume ekoneni ndidlula kuye. Unyana usedanyana lo ndimshiye edanyana ndim ubambisa unyana wakhe silakhe ngengomso mna ndimdlula ekoneni eme ekoneni ndibheliwe mna unyana esetrongweni and bahamba ndizamthini. Ndiyakuva uhlobo utsho ngalo. But ke ngoku ndifuna ukwazi le nto njengoba usithi mayinyusa iminyaka uzoyijonga phaa uyijonga ngaboni wena ngopha ngaphakathi sokudala wena sowukade ungaphakathi and sowukade Seyizaziliwe Seyizazizwa. No into enzekayo kaloku mna ndisisiphikelela laa xesha andiqali uba sedanyane naye kudala ndiyiqhuba le nto ehala understand housebreaking. Sipikelele yinsizwa. Insizwa kaloku isipikelele. Kaloku ingxaki ndiyathanda ubuza because besamuva nawe usuka eBosas waphinde ungena phayana uzoyifumana nini ikhodi? Into enzekayo one ne andizomkhumbula unyaka man understand. Yeah. But yenzeka leyo understand ndayifumana inambari ke understand uba kakade nanokuxelela moskwa ndisakhula understand besinenantsikazi zethu i-role model zethu understand sisiqoma sejomamela mna ndifuna uba li-26 understand nyhani yenzeka ke leyo into ali-26. Yima wabanjwa ubanjelwa ntoni ukuze ke ngube ngona uthi hayi nam ndayithatha ikhodi ke ngoku? Again ndibanjelwe housebreaking understand. Le housebreaking bendihamba ne-out yam eziba bendihamba ne-out yam mfowethu ne endaxeka blind kwelo hala ne just cause kweli hala mna ndayifunda ngendlela yam. It's like ubone uba udibane ne-out yakho ive istressele emalini uba makuyiwe erawundini. It's like wena unayo lawe bahamba namhlanje ngase ndiye erawundini gqibama ndipholile mana ndidrand mani mna yabo ndigqele out ndigqi kuse hamba masihambe serawundini ntoni nam ndingagqithisi ngamandla ndihambe siye erawundini. Ufumaniseka uba ngoku siphela sidibanisa nesikhala esingadibani abantu zange sahamba nabo understand siye kule round ufika kwethu kule round mfowethu sifike le ngamla engathi busy understand ayesefront umnyango uvuliwe mna ndibekulawo eba no man le siza kwenza house arrest apho masingene ungena kwethu sizihambise kanti aba bantu ndihamba nabo abekho kule nto ndikuyo. You understand apho ndiphela ndizonzakala blind angathi abamelwane bebelindile dala belindile uba kuzakwenzeka into ethile usicima kwakhe laa mlungu ubashapho ubamelwane Dave blind mfethu ubethwa nathi ke-Paul Spellbed apho ndabethwa ndarongo jonga ndangakwazi yabona la mangam uba wayenesibini wenonibulala mfowethu just cause andibethe athatha ndijula ngapha kwe-labs ngapha kwe-labs akandibe namandla mfowethu uthini ndiphakame ndihambe understand ndifike ndalala ujula kwam ndifike ndalala ndalala caba ke kwafika ifro fika kwa ifro yanalawe uba no yabibaselwe sesitori kwaphinda kwawukrotywa xa befika ndisepha ndisalela ucinga uba bandibhekela aba bantu baphinda baza kum aba bantu nawo ndaxekiswa jonga sendisebhulorhweni ngezantsi omnye umntu akaboni uba kwenzeka ntoni phaa bezinondibulala zaa jephel zindishiye phaa eva leyo. So ndiphele ndikhamandela olo hlobo mfowethu ndakhamandela ndaye ePoint but ke ngofika kwam ePoint inombolo ibiseyigcwala emajiteni khona iiawuthi zam sezibe ndishaya nazo zangaphandle
bendidla ngozifakela ichweba mhlawumbi kuthiwa zifuna ivoucher xa ndiyishayile mhlawumbi ndifake noba sesostina noba ilu-5 rand uba amajita abe-rand. So amajita bewerhaterha ngesingamphi ePoint. Ndithe ndifika ePoint mna yabe igcwala ke manje inombolo uba no ngulo magali lo befakela ubani ichweba. Hey motsho ntoni understand. Before ndakandabanjwa mos ndandisemi-maximum, you understand. Kwafumaniseka uba yabhidisa into yoba kuthini kwenziwe inambari, understand. Xa kusithiwa kukho loo nto ebhidisa andiyazi andisasona-understanda le ndandiyintoni ndandilihlathi, understand. So andabe sadabuka. So ke xa ndiphinda ndibanjwa apha ndibanjwa le case ndafika kukho omnye umfana oyi-1 waseKhayelitsha casa uba wayekhona ndide ndibekwa phi esiteksini. Benzeke njalo mfowethu. Okay, hayi ndivile kahle. I can see apha ebusweni like nalapha kule ndawo nesky mhlawumbe yilamini. No, ayiyo lamini, hayi into eyodwa lena. Oh, okay. Into eyodwa ndanditrend. Okay, nice. So siyasiva sonke istori noku uyasibeka noku ngoku sowuthathe wasifaka siyambona ngokunjoko uba unjongo uhambe wade wangubani wade wandawoni. So sifuna usithathe ke ngoku usifake phaa kule last shot uba sowude ngoku uyafikelela ekudinweni. Sure. Uthi ngoku hayi ndiyancapha mna ngoku kwenzeka ntoni okanye wabanjwa eprizini okanye wafumana ukonzakala okanye wavele nje out of the blue wavele wacinga hayi ndiyayeka mna okanye mhlawumbi khona ubunzima owagqitha kubo. Sure. Ithini le last episode? Okay, wenzeka mfowethu ne. Mandiqale apha le yazi ikhona la uyofumaniseka uba uyangena eDanyana uhlale 2 months ubethwe ngebheli uphume akho nto uzayifunda. Akho nto ndiye ndayifunda mna kulaa nto leyana ne. Just because bendingena mhlawumbi inyanga ndiphinde ndiphume, understand. Akho nto ndinayo mhlawumbi ngiqomba manje hayi man iyandibhidisa, understand. So lahamba ixesha ndaphinda ndazobetha 2 years, understand, but ndiyibethelwa ngaphandle le 2 years. Akwabikho nto ndiyinantsikayo nalapho, understand. Okay, kazophinda apha ndazogotywa irobhari ndigoyebe 6 years, understand. Nayo indibethela ngaphandle, understand. Just because ntoni ndiyi-juvenile, understand. Ndiphele ndisiye-rehab mos, understand, kuloo case leyo. Ndiphele ndisiwe rehab ndisiwe yintoni yi-court nentoni ne-social worker. So eziba lihamba ixesha kule case ke manje ikhona icase le ndayibanjelwa, le case le 100,000, understand. Le case lena ndiye ndayihambela just because bendingamanga ndiphumile ngebheli andama ndaphinda ndaqhubekeka ndimosha ndaphinda ndabuya nenye icase, understand. Ndafumaniseka uba ndinee-cases zethu endizihambelayo. Umtshana yena uxoxa engaphandle, umtshana eziba exoxa engaphandle bendimane ndimbamba mos mfethu, hayi man ndifuna ifowuni. Uyayazi mos mfethu sixoxa sethu umkhumbini yakwazi unika ifowuni ndibe-rand ngidazela itiwe zam ndibe-rand. So ekuhambeni kwexesha ndabona uba no le case man iyatsala le case just because ndine-2 years and nenyanga ndisetrayel. Qoma no man le case ndiyayithatha man nje. Just because le case ngathi ngoku akukho uphuma kule case mandiyithathe mandiwele, you understand. So ndaphela ndikhupha umtshana ekeyisini uba no man ndi-guilty. Umtshana ndamkhaba ngaphandle, umkhaba kwam ngaphandle ndaqhubekeka ke ngoku nantoni nesigwebo. Isigwebo sandithumela phi enantsikeni eBA ntontoni yabo, enantsikeni esigwebeni. Uhamba kwam ke ngoku esigwebeni mos uyofumana idraft, fumaniseka uba no man mhlawumbi uthunyelwe kuloo trong unespace eVoourberg kwezi ndawo, but ispace ngathi ndaphela ndisifumana eVoourberg. Ndahamba ndaya eVoourberg, fika kwam eVoourberg phaya naphaa ke ndafika into inomboro ishushu. Qha ke ngoku eVoourberg yitrongo enjani leyana, yitrongo yoba kukho ispan, kuyaspanwa, understand. Abanye basebenza enantsikeni eLambo like bayalima, abanye bayasenga amabisi inkomo, abanye bayolusa inkomo, abanye bolusa igusha. So mna ndafumana ispani santoni seSilarha. Siyaqhela thina sithalela itrongo silakha inkomo igusha ziza kuthi siziqhele sisike inyama ngoomatshini. So ndaphela ndispana phaa
elahamba ixesha as balihamba ixesha ndafumaniseka uba no man yazi abona abantu abandisapotayo li-olethi nefemeli yam and futhi ndaphela ndibona uba no man yazi sister yam iyandithanda bendingayazi uba iyandithanda just cause bengingenalo ixesha loba ndihlale nesister yam. You understand? So ndafumaniseka uba no man yazi sister yam iyandithanda just cause ibindisupport ibisenza sure uba every month, you understand, ndinayo imali kwiproperty. You understand? Just cause kuye kwafika laa weka ye-COVID imali kwafumaniseka ithunyelwa nge-account. Bank. You understand? So usister yami ibisenza sure every day uba imali ndinayo. Ulet lam belisenza sure uba litheni liyondivizitha. Kukho igama wakho alithatha usister wam athi andinawuze ndiye eprison kanje kodwa usister wam wakawayo ndibona uba yena umntana no man bayandithanda abantu basekhaya. Ziphi ii-friends ngoku? Akho ne-friend sileke ifowuni ithi njongo ufuna ithi airtime. Aba bantu bandifakele airtime ngaba bantu ndingakwazi ubamamela. Ndafind out no man yazi njongo khula tsotsi man. Yabo nayo nomntana khazama uqhubekeka nobomi man. Yaza yantol. So kulapho ndiqale khona uyeka ii-drugs ndiziyeke etrongweni. Uyeka utshaya icuba ndiliyeke etrongweni. Ndibuye ngenye imini emsebenzini khona i-out yam yaseNeutros bilala ecam kwam. Siyabopha apha iyabopha kuzawutshaywa. Ndive ndithi kuyo no man xa indinika iskefu ndithi man nditrend. Ekusa ufuna utshaya ndithi man ngesalute. Ndingatsho uba ndiyekile utshaya ndithi nditrend. Iphela imini yangalaa mini uba man andifuni utshaya. Kube kunto yothi no man yazi njongo yeka le way man. But akukho lula. Ebona mos etrongweni sihleli kule ndawo kutshaywa itwaka i-BP strong. Yanuka la way ingase ndivule nefestire xa kutshayiwayo. You understand? But ndakwazi unyamezela. Neteka ibitshaywa apha phambi kwam etrongweni. Yabo itshaywe le out ndihlala nayo ecam kwayo. Itshaya iteka kube yiloo nto nayo inukisela iyeke. Sometimes ndiqume kanjani yandibhidisa isimeli sayo just cause sindenza ngathi nami ngoku ngathi ndizifile ngathi nditshayile. You understand? But ndafit ndayiyeka yonke lawo ndazixela uba no man azifika kwam ngaphandle le way lena ndizayiyeka. So eprison kukhona zawe mos zeklasi phaya uyakwazi udibana wenziswe iklasi awuphumi ngaphandle kweklasi phaa uyaxelelwa mhlawumbi kuthiwa nantsi le 7 eklasi uzakwenza ezi klasi criminal crime substance abuse. You understand? Zonke azaa klasi eziyana. Understand? So azaa klasi ezafuneka uzenzile i-substance abuse. Yayiva? So yonke lawo uyefuneka uyenzile leyana. Kuyathethwa ke phaa siye siyi-group sithethe eklasini. Understand? Bakhona ke abathethayo ufumaniseke umuntu athi hayi mna ndicinga uba andinawukwazi udlula. It's like ingase ndifuna ndisiyeke isitrato esithengisa ii-drugs. No, isimeans awukho fithi xa uzawuyeka isitrato esithengisa ii-drugs. Zinintsi izitrato ezithengisa ii-drugs. Isimeans awukho fithi xa uzawuyeka isitrato esithengisa utywala andizosingena isitrato esithile. Okanye amajita xa efika ekoneni zawabaleka. Yeah. Sesawuvala ke ngoku. But ndifuna ukuthi nje kwazinto eziyi-2 qha. Eyokuqala uba kuyingozi kangakanani ukungayithathi i-code okanye nokuyithatha. Ndingatshini ne andinawuthi ikhona ingozi ne uba ungayithathi i-crime inantsiki into code inambara ne laa way leyana ixhomekeke kuwe. Akekho umntu othi ndiza kwenza insizwa uzawuba insizwa noba ufuni. You understand? Uyabuzwa mos into yokuqala xa ufika etrongweni uyabuza uba ungubani etrongweni. Uzichaze wena uba hayi man mna ndilihlathi. You understand? Abanye ke bavele bathi mna ndingunjongo igama lam. You understand? Kubuze efondini asibuze igama lakho man ubungubani. Sibuze ungubani etrongweni. You understand? Mhlawumbi omnye athi hayi man ndiyimpatha. You understand? So abanye bakhona bathi gqi sebenalo ufifi letrongo. Athi umntu hama ndiyimpatha seMpumalanga okanye hama ndiyimpatha se-2018 senalo ufifi lowo futhi usezazi uba ufuna uyaphi. So umbona phaa uba no man lo isimizi ngowethu man lo impatha yethu lena yaseMpumalanga. So isimizi indlela yakhe sesiyibona uba hama yenye yemanskap zethu le ihamba phaa. So abanye ndithi ke ngoku kukho aba bangena ngemistake etrongweni mhlawumbi fumaniseke uba mna ndingunoteksi ndilikholwa mani mna. Understand? Xa ufika undibuza uba ndingubani etrongweni ndikuxelele uba hayi mna ndingubani igama languJola lo udibene naye ubomba eyi-hayi
nelilo la nyana apha elasekho into yaziwayo apha. So ke ngoba abantu abayana sometimes bona baye bafeel ingathi mhlambi man xa ndingayithathiyo lewe akho lula for mna. It's like ingase ndibe nefowuni nam, ingase ndibe necuba nam, ingase ndibe nemali yam and ezinje abanye abantu baphela bejoyiniswa zizawuye inambara. Sendisho uba imali yam ayo yam ke ngoku. Andifuna ujoyina mna. No, yazi intoni brane etrongweni ne imali ayingomthetho uba mayingene, but thina singabantu ke inambara etrongweni sinazo indlela zethu uba sibe nemali phi ngaphakathi eprison. You understand? So wena awunalo ilungelo xa uyimpatha ube nemali kuwe, siyakurobha thina, siyayithatha imali kuwe. You understand? Just because wena awuyogenge yaseprison wena, awulo 26 awulo 28. Oh, okay, so ufuna ukuthi ke ngokuba xa uyimbatha kukho izinto ongakwaziyo zenza, awukwazi uba nento, awukwazi uba nezinto ezizezakho mhlambi ifowuni. Understand? Just because kwa ifowuni ayonto yomthetho mos, ayisikho semthethweni ifowuni, zizinto esizibesayo. Yabona uba abantu bamoshwa zinto ezincinci kanjani. Just because zinto azizonto ezikufanele uba zikhona kwapha, kodwa umntu azibonene uba ingase ndibe nefowuni yam nam. Hayi man, mandikhe ndijonge uba 26 nam ndizoba nefowuni. Useless. Ngayibona uba useless phi? Ungeniswa into encinci, ufuna uba ne-R100. 100 akufani uba iba kuwe, fanele uba iba kuproperty yakho. Uyakwazi utsho uthi hayi man ntase uzondifakela kuproperty. Akho need uba uthatha imali phaa ecourt ube nemali, imali uzayenzani? Uzinothatha imali unike ipolisa lihambe loyifaka phi? Iproperty yakho. But wena imistake yakho ufuna uba nemali kuwe. Ngoku ujoyina ezi ways ezigengi zincinci ngoba ungafuni ixuthwe le mali. Iyafana nalamajita afumaniseke estratweni ingathi nawo aye abasileke izinto ezincinci uba utabani uphatha igani, utabani yadubula utabani. Nam ndifuna uba nguye. So bangena la hlobo kwinambara abanye abantu. Yazi endiyiqaphelayo leyiza iyi-1. Isenokwenzeka nakubani nalo nto leyo. Kuthiwa ubanjiwe, uyafumana mhlawumbe utyholiwe, kwenzeka into enjalo ungayenzanga loo nto leyo. So kule nto ugqiba uyithethe infundise something and iyofundisa nonye umntu. Izinto ezingangeniyo ejele, ubanjiwe mhlawumbe ubanjwe ngemistake, ungafuni uthathe inombolo, hlukana nazo. Hlukana nemali, hlukana necuba, izinto zazi uba ziyazingena, ifowuni, yonke into, uzihlalele ngolu hlobo ungazohoyeka. Ndicinga uba inoba iyapho loo nto leyo, wenzela ungazukhathazeka ubomi uba hayi ndiyaxuthwa. Ubufuna ntoni? Into ezi-illegal susondela kuzo because ukwindawo evalelweni yokugcinwa for isikhathi esithile. So ndicinga uba iyafundisa laa ndawo wena Lizo. So sizayivala ngolu hlobo le nto ne. Lizo sesesivile uba utshintshile, watshintsha kanjani, but nam ndirhalela ukwazi ke ngoku khe ndava uba i-content creation uye wayiqala, mhlawumbe ingene nini yona and ngeyiphi le content ubuyenza? Okay, into enzekayo one uphuma kwam eprison ne, ndiphumile ndazixelela uba no man, yazi mna unjongo nditshintshile man, ndiyaphuma kule way. Wakho lula uphuma kule way bhuti, just because kukho la majita amane azamane efika apha kuwa esithi abofondini habo makwenzeka into ethile, uba ekwazi uba nawe we have a power, we understand. Kumele usithiwa hayi man Mfondini singayi around nethile imali ayikho, we understand. Ndiqhume kanjani lo mjita uyandiphazamisa, kube khona ii-calls sometimes mali kufowunwa kuthiwa ha man ithini iround imani apho mfethu, ekuse ha man ndiyava apho kudabazile ntonto. It's like sometimes uve ngabikho lula umxelela umntu uba ha man ndiziyekile ezi way, ubomi uba ayikho lula la way, but uzixelele uba no, khona itsotsi ibimphazamisa nyhani ke kulaa way, imane ifika kum ithethe ngezi way, khona ithuli phaa endaweni ethile sizawuthi sithi, but laa tsotsi iphele icisha mos laa tsotsi. Ucisha kwayo xa ndiphinde ndimfumane umntu ozabe liphazamisa, siyagama ndixelela uba into ethile hayi phaa, understand. Okay, lahamba ixesha, ziba lihamba ixesha, ndanefowuni ke yabo, eziba ndinefowuni ndamane ndimamele ezi zo-TikTok. Ndive ndimamele ezi zo-TikTok enantsikeni la majita asenantsikeni eJozi. Umamamela kwawo endifumaniseka uba no man, yazi kukho something engavezwayo apha kule nantsika kwezi way bazithethayo. Yasiyava uba bathetha ngetrong uba mna
ngubani eprison ndenza into ethile ntontoni ndiyahlaba understand. So ke ngoku masithi kukho ezilight isincane elight ezingakangeni kule wini it's like ingase kuvezwe nale way ba okay kukho indoni kukho inathikala le way kuthiwa it's like a criminal record thina sine criminal record you understand. Ngoku sitshintshile but kunzima uba ungasebenza usebenze kwa government you understand. Uyanqwenela uba kwamasipala but it's not easy. So laqoma no man yazi into ebuhlungu ingase kuvezwe nale ndawo uba just because uthi usenza iCV mhlawumbe usiya samwe uyofaka iCV uxelele kuthiwa no man you have a criminal record. Why ungazikhulumikwe mhlawumbe ichance kuthiwa masike simjonge man uba uzaziphatha njani enfumana uba nizama uyapi. So into yathini yanithatha yanifaka phi ku-TikTok eziba ndingene ku-TikTok eziba mandibukela ke video ndabona itsotsi yam ulayizo ke itsotsi yam udala ndisiza nayo ndiyamazi ulayizo from ngaphakathi you understand. Kudala sihleli sobabini ndabona itsotsi yam hey chaza isitori sayo hayi man layizo okay ulayizo ndiyamazi uba ngumuntu onjani besithatha sibekana nangona engwase eFilipini wasefishuku but besithatha sibekana sinesikhathi sobabini. So itsotsi bendisendiyazi uba ngumuntu onjani naye yaniphethe uba ngumuntu ongaphulayo. Hey ndizova itsotsi yami ibalisa isitori sayo ndiqhumekisele tsotsi ithetha inyani ithetha ngayo man apha futhi ndothuka uba ukhona omnye umuntu otshintshileyo ofana nam select le way ayenzileyo umjita yile way ndikuyo ngoku ndiqoma okay I'm proud man you understand uba lo mjita you understand. So ukwenza kwakhe la way ulayizo ndambukela ku-TikTok ndazongena ku-WhatsApp jazobe ndinayo inamba yakhe ndazongena ku-WhatsApp uba mfowethu no man ndiyafuna ndikungene kule way ka-TikTok uzukundibambe qha eziba lihambe ixesha ndaqomba no man yazi ntoni njongo khakuzenzele iwe yakho man just because nam ndiye ndibona ezinye izinto ngangena ke kule nto ka-TikTok ndachaza isitori sam eziba ndichaza isitori sam yani ndihamba ndidibana nabantu esitotweni kwelokishi yam abanye abantu bayayithanda just because bayandazi ndikhulela phambi kwabo bayayazi into endiyithethayo uba ndithetha ntoni inyani kubo iyabasebenzela bayayithanda. So abanye bathi njongo ingasuqhubekeke kanjani uyenza le nto ne you understand. Abanye ke babe nalawo bayekuse hama ungasewenza i-podcast yabo yonke laa nto. So eziba ndihleli khona amajitamo sifumanise kuba atshintshile mna mos andonqeni uye emajiteni amadala ankawuzayo andonqeni ufika ndiyebhanda obutha ndifike ndihlala akunqokolo kakuhle nginqokole motsho bafowethu sigcwele ntontoni yabo sibe trend amajita ndiyavana nawo elokishini anala bendikhetha uba anayo yakubani but andisahambi namajita kule way. Amajita am ndihamba namajita bendikhula nawo you understand nawo sewaphuma nawo kwezi way but asawaphuma nawo kwezi way awasatshayi awasamoshi siyasipana ngoku ndibhizi isipane. Okay yazi le nto ichukumisileyo iyabasokolisa kakhulu abantu abaphumileyo because bathi besebezitshintshile kakuhle umntu athi alungise into yakhe i-CV yakhe ethintshile then afike phayana kuthiwa asikuthathi because itayinto into efuna ujongwa loo nto leyo. Andiyazi uba mhlawumbe ingazilungiswe kanjani wena guys mhlawumbe uyawutsho umntu mhlawumbe okweza ndawo kweza department mhlawumbe athi hayi yenza ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo and then into yakhe iyawulunga but ndazi until ufuna uthetha into endingayaziyo ndandisiva nje into zo-5 years what andiyazi. Yeah, to add up nje kancinci kule nto sikuyo it's kind of painful but xa kuthethwa ngayo iye ihambe ibe yi-debate which is esingayifuniyo ngoku. It's kind of painful because aba bantu bayaphuma umzekelo and decide to change his life and then ufuna uthatha a second turn elifini yakhe uya understand then xa izama umsebenzi apparently kukho le nto imblokayo but ndibe nabo mna ubulost uba lo mntu ngelaa xesha ebesentencwa he was getting his sentence ebepanishwa lo mntu is already punished we understand and then ixesha lakhe waliseva which is i-punishment uyithathile wayenza wayigqiba. Why kude kubekho enye i-second punishment because it takes up to 10 years now not 5 years strictly 10 years before ube into yakho uba clean we understand. I think nayo inayo effect phana phaa uba umntu azibone ephinde buyela
kula life because uyastrugglisha ufumana isipana angakwazi ufaka inyuku azibone ephinde ebuyela kula life and la life xa uphumile kuya don't wanna lie ine temptations ezininzi especially when there's nothing to eat iyakupusha into baphinde ubuyele uyabo ndicinga uba mna ngolo hlobo siyibethe emaphethelweni ndingathi nje kancinci nje njengomani ngawaphi emazweni okuwabeke kubafana abancinci abakhoyo phaa ezitratweni abasa ingqondo zabo ezisacinga laa nto yoba mna ndisafuna ukuya mani mna ndisabaseleka mna ndisafuna ufaka inshizi esingcweni njengotabani ndisafuna uthini sure. Okay, eyona nto ndifuna uyithetha kwezi ntwana zikhulayo ke mandingathi ezi ntwana zikhulayo ababhuti abancinci bakhulayo ne ekoneni akho life. Ekoneni kulapho udibana khona ne-criminal record. Ekoneni kulapho udibana khona nokufa. Understand? Ekoneni ayikho ilife tsitsam. Just because uza edanyane xa ubuyayo ubuya une-criminal record awukwazi uphangela. So much ndicela niqhubeke ngesikolo man. Understand? Umuntu afumane irayiza lakhe just because thina sikhalela isikolo kule ndawo sikuyo. Understand? Uba bekuthiwa kuyaqalelwa ingase ndizuve ndiqalele ndicime yonke le nto ndinayo just cause ukhona ndikubonayo ubomi ngokuba hayi mali beliphila mani bububhana mba ndizilibazisile qha ke ndiyayazi andinguye uThixo tsitsam uThixo phezulu emazulwini understand but ndibalisa isitori sam apha understand mfethu so injalo yabo. Yeah. Mhlawumbi nam ndisuka kulaa way efumaniseka uba utabani uyandithethisa utabani uyandilibazisa kanjani ingena ngaphi iphume ngaphi ube besazi uba sine-50 rand sifuna utshaya ngoku okanye sifuna urobho yasiphazamisa but ndiphi ngoku you understand xa benobuya laa tabani athi ndanditheni njo azawufila ngenye indlela so bafu bethu umntu ikuyo uba uyathatha okanye abenqoyo utamagadi uyasibambekisa lo bhuti ntonto uyasilibazisa no eyakho choice kuwe. Wow, hayi I think seyivale kahle kakhulu. Sibulele nje ithubo siphelona namhlanje siyabulela kakhulu Grootman sawuve ebantwini mhlawumbi ba bayawuthini ngalamba sithethe ngawo uba ezinto zawuthini because kaloku la sasibuyile ngapha xa nibuyile ngaphakathi kuba nzima ufumana umsebenzi kodwa ke mhlawumbe enye into mhlawumbe endinoyitsho mhlawumbe ngathi mhlawumbe inoba for now mhlawumbe eyona nto mawuyenza sebenzisa skills sakho obunazo baba uyicarpenter okanye into khabe usebenzisa sona kwalomzuzu mhlawumbe uyawuphela ke mhlawumbe ke ube yi-business person okanye mhlawumbe uphinde xa kufikela ixesha la tennis because la tennis ngeke uyilinde ungenzi into uyakwenza ezinye izinto ezingafanelanga uba uyazenza and uyawumana ukhunjuzwa nazelayithi zakho kweni uba hayi bubudiri siyaphuma nesikolo akho nto uzandifakela yona uyabona nawe uzawuphinda uwehle uqombe anti-provide akho nto ndiyikhuphayo njengobhuti omdala so bendicinga uba abafowethu abasandophuma kwezaa ndawo zinjalo mabajongane neento ezidibene nee-skills nentoni mhlawumbi bajonge uba iyenziwa phi into ethile mhlawumbe and then abe kwalo mzuzu ebeziqhubela ngokwakhe uba ufuna ukwenza like i-practice izikipha ziprintwa ifundiswa phi le way ifundiswa phaa bayokwenza loo way le avuliwe yakhe encane practicele izikipha zabantu okanye mhlawumbe uthunga because uthunga kunemali abantu abayazi loo nto leyo afunde nje ezakhosana zincinci and then aphinde azivulele nje into yakhe phaa eback kokwabo aqale nje uba ungathunga nje iibhukwe zabantu abazicuthe into ezithile zikazileke ziyimali naleyana nthile azakwazi uba uthungela nabanye abantu ke ngoku izikolo intoni so ibhizinesi yakho seyinkulu kakhulu so bendicinga loo nto focus for now umuntu mafocus kwiskill anaso at least simphushele ibe khona iwe engenayo so mhlawumbi ungafumaneka phi xa abantu bekufunayo mhlawumbi bakutshekisha kuTikTok abanye bakutshekisha kuFacebook kuyindawo ufumaneka kuyo mhlawumbi. Okay, ndifumaneka kuTikTok mna igama lami ngunjongo Xhuma phaa ayikho enye indawo ndifumaneka kuyo. Hayi ke sawukhangela sekufumana siphuma kanjalo ke uba Njongo Xhuma simkhangela phaa ku-TikTok sabe simkhangela kamandi ke phaa siyomjonga uba thini le nto yakhe ngaba ezi zitori zakhe azibethayo phaa ziyasimotiveyitha na but mna ndinalo ithemba ndikhe ndazimamela mna ndinguLizo kangana ndazijonga ndafumaniseka uba hayi zimotsha ibimandi kakhulu ke episode yanamhlanje besihleli kamandi kakhulu no-Mr. Njongo Xhuma eyichaza ke sibeka isitori sakho uba yena ukhulela kwifamily egrand ephetheke kakuhle kokwabo but ke ngoku
ungena esitratweni obona izinto odibana nezinto waphela engena kula life ye-crime. Kodwa ke kuthe kusenjalo waphinda eminyakeni waphinda wazibuyisa. Namhlanje siyambona ngutata umntana namhlanje ohoye umntanakho ojonge ikhaya ekuthenjwe ngaye nakokwabo lithemba kokwenu akumandi. Xa ungumntu ongutata uyindoda ube lithemba kokwenu, ndiqonda uba le nto yiyona ndaba ivisa kamandi kakhulu nakuyo wonke umuntu ongutata. So namhlanje sembona ukhululekile, uzikhululile, uzikhuphile kweza zinto. Besilapho ke kulo episode ke namhlanje ke singumziwa kwa New Wave ke podcast ke bantakwethu. Masivaleni ngolo hlobo siqhumele. NdinguLizo kaNgana umqadi uNgcwele uJoel Umphangomo. Engeba kumfisa phina sidibane ke episode elandelayo. Kamnandi. It's inspirational, yeah, educational, conversational.